bonswar. I en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Merkredi le 29 Mars. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Dan bilten tanto, Lasanble Nasyonal in aprouv en prozedlwa ki pou entrodwir deregilasyon dan sistenm prodiksyon elektrisite. Sesel pe al lo de nouvo progranm ekonomik ek finansman avek Fon Monneter Enternasyonal, IMF. Nouvo Lalwa Devlopman Ptit Anfans i fer provizyon pour pran aksyon legal avek dimoun ki pe fer biznes vey zanfan ilegalman, parmi en seri lezot provizyon ki'n pran lefe le 1 Zanvye sa lannen. Sesel e progre latransparans dan sekter lapes ki Sesel in fer i size prensipal dan en latelye rezyonal kot reprezantan diferan pei dan rezyon pe pran sistenm latransparans Sesel konman en legzanp pour ki zot kapab adopte. Liniversite Sesel in zwenn avek ansenyan bann lenstitisyon ki ofer ledikasyon lo nivo tersyer pour fer konnen bann kour ki zot annan pour ofer. Nou vwar bilten an detay aprezan. Lasanble Nasyonal in vot kont en mosyon ki dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, in anmennen pour retir Lalwa Sekirite Sosyal ki fer laz retret mont 65 sorti 63 an. Tou manm prezan dan Lasanble ti vote, 9 in vot pour e 23 in vot kont. Mosyon anmennen par dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, ti pe demann Lasanble pour fer en rezolisyon pour retir lalwa ki fer laz sekirite sosyal sorti 63 an pour vin 65 an. Sa lalwa ti pibliye an Desanm 2022. Msye Pillay ti met son mosyon an konteks avek plizyer pwen, par egzanp, ki sekirite sosyal i ganny garanti anba lalwa e i annan en bidze pour pey sa benefis. Pour lannen 2022, sa bidze ki tonm anba sa ki nou apel retirement benefits ti 820 milyon 593 mil roupi. Sa i vedir ki tou sa dimoun ki ganny sekirite sosyal, sekirite sosyal i ganny garanti par gouvernman. Konsern ki mwan mon annan, Mr Speaker, i se ki i napa okenn konsiltasyon oubyen prezantasyon lo en pwennvi nasyonal avan ki gouvernman i vin anmenn sa propozisyon anba regilasyon pour retir sa laz 63 an e fer li vin 65 an. E sa, Mr Speaker, pour mwan, mon santi en pti pe dezonnet lo lapar gouvernman pour fer li dan sa fason, akoz zisteman, en kantite dimoun, malgre ki zot pa ti pe kapab reach retirement age, en kantite dimoun ti pe rely lo sipor ki zot sekirite sosyal ti pe provide zot pour zot kapab pran en repo. E zot ti'n fini cycle out of zot bann travay, e zot ti'n fini met sa dan zot latet. Savedir ti annan en lekspektasyon lezitim par bann dimoun ki pe al ganny 63 an, ki zot pou kalifye pour zot sekirite sosyal. Mon note an pasan, Mr Speaker, ki Minister Finans i pe osi konsidere ki si en dimoun pe ganny en pansyon ki a en serten nivo, pour li koup lakantite sekirite sosyal ki sa dimoun pou gannyen. Sa i en statement ki Minister Finans ti fer dan sa Lasanble. Mon pa krwar ki gouvernman LDS i serye lo size mentenir dinyite nou bann dimoun aze. Mon ti a kontan ki tou Seselwa ki santi zot ganny afekte ek sa desizyon, i met zot pare pour debout si gouvernman pa pare pour li revwar son desizyon. Rezon pour sa i senp. Gouvernman i la pour reprezant lentere lepep Seselwa, non pa son lentere personnel. Mon le met lo rikord ki atraver bidze pour 2023, i annan en logmantasyon 20 milyon roupi dan retirement benefits. Si i annan en logmantasyon 20 milyon roupi dan retirement benefits e gouvernman pe pran en desizyon pour ogmant laz pour ganny sekirite sosyal, alors ki sa 20 milyon roupi i sipoze pe peye? Bann manm United Seychelles ti koz an faver mosyon. 60 an i dir ou pour fer son pansyon, i kapab pran son pansyon, me ki i gannyen? Wi, nou'n tann gouvernman in anons en 500 roupi, me pa tou dimoun ki pe ganny sa 500 roupi. I annan ki pe ganny 250, i annan pe ganny 100, i annan pe ganny 150, i annan i ganny 50. So, ler nou pe dir sa laz pansyon i sorti 63 an, i mont 65 an, nou war sa group dimoun pou ganny afekte en kantite. Ladan mon'n nonmen, i annan par egzanp labourer, nou annan teachers, travayer lotel, nou annan nurse, en sel kous dimoun dan nou sosyete ki pe travay. e ki bezwen esper son 65 an laz sekirite sosyal, 65 an laz pour li ganny son pansyon, pour li kapab ganny en pti larzan en pti pe pli o, pour li kapab viv lo la. Si ou war ozordi nou pe lager pour ki sa Lalwa i ganny repeal, i ganny retire, e ki nou reste lo laz 63 an, se akoz nou believe dan en prensip kot dimoun i retire ek dinyite, e dimoun i kapab viv en lavi desan. Ler ou war desizyon i ganny pran pour met taks lo en serten kategori lotel, apre zot deside retire, sa i oke. Sa zot fer konsiltasyon, zot zwenn, apre zot deside retire. Oke? Nou pare ozordi pour donn welfare, sa ki nou apel corporate welfare, nou pare pour donnen ozordi bann gro biznes. Me ler nou koz lo pour tenir dimoun ki pa neseserman annan, pour tenir li ankor 2 an, nou ganny dir en pake zafer. So sa dimoun li ki pa neseserman annan, mon pa le dir malere, mon pe dir dimoun ki pa neseserman annan, li, nou bezwen fer deba lo la dan Lasanble, nou bezwen anmenn en mosyon pour repeal SI. Mon pa konpran akoz. Bann manm LDS, byensir, ti koz kont mosyon. Dan nou Konstitisyon pa mansyonn okenn laz, pa ni menm mansyonnen ki kantite larzan pour donnen. I kapab en gouvernman i deside pour donn 5750 ozordi, i kapab demen assess son sitiasyon lavi, donn en pti pe plis, oubyen donn 10 000 roupi. Kote ki fer mal avek zot? Mr Speaker, i pa ni dir ki modalite lasistans oubyen benefis ki pou vini, ki pou donnen, ki en gouvernman pou donnen pour bann dimoun viv an dinyite dan zot vye zour. I kapab en home ek en pe larzan, i kapab zis larzan, i kapab osi lezot kalite benefis ki gouvernman i kapab deside pour donn son pep. Napa nanryen ki'n cast in stone dan sa lartik, dan sa provizyon anba Konstitisyon. Ou kapab annan 55 an, ou kapab annan 53 an, ou kapab annan 40 an. Si gouvernman, lazans i vwar pour ou bezwen lasistans, ou gannyen ozordi. Pa bezwen ou esper 65 an. Ou gannyen ozordi lasistans. Alor, annou pa sey anbet dimoun, annou aret fer dimoun per, pe sik dimoun pour desann dan semen. Non, annou fer keksoz byen, annou adres lasitiasyon dan nou pei, annou eksplik dimoun byen parey mon'n eksplike, pour ki nou tou nou azour avek larealite nou lavi. Si fodre nou pran en desizyon ki pa popiler, me dan lentere pei, nou pou bezwen pran li. E se sa ki nou pe fer ozordi. E ankor enn fwa, parey plizyer onorab lo nou kote latab in site, sa ki Prezidan Faure ti'n dir, kan eski ti'n dir pou pran lefe? Se pandan sa lannen ki nou la, 2023. Me prezan zot menm zot ki ti la dan lepase, ki'n asiz dan kabine, ki'n tann bann diskisyon, ozordi zot menm zot ki pou vin dir lekontrer. Lekel eski ou pe esey anbete? Sa pep? Seriously? E bomaten, Lasanble Nasyonal in aprouv en nouvo lalwa lo prodiksyon elektrisite. Sa i pou ranplas Energy and PUC Act ki egziste depi en bon pe letan. Sa nouvo lalwa i entrodwir en sistenm deregilasyon e ki a permet partisipasyon nouvo akter dan prodiksyon elektrisite. Ziska prezan, in annan de lalwa ki gouvern sekter elektrisite, e sa se Energy Act ek PUC Act. Malerezman, in annan serten defayans, parey Minis Flavien Joubert i dir, i annan serten konfizyon ki pe arive ant sa de lalwa, partikilyerman dan serten provizyon an koneksyon avek rol Komisyon Lenerzi konman regilater elektrisite e PUC konman en partisipan dan sa sekter. Alor, lentansyon se pour moderniz lalwa, donn gidans lo fason ki sekter elektrisite pou ganny zere dan en fason egal e transparan. Byen enportan ankor, i pou permet lezot akter antre dan prodiksyon lenerzi byento. Anba sa lalwa, tou partisipan dan sekter elektrisite pou bezwen ganny en license pour li kapab zer okenn aktivite ki relye avek zenerasyon, transmisyon, distribisyon ek lavant elektrisite. Sa bann licensed partisipan pou bezwen comply avek bann kondisyon sa Lalwa ek son bann regilasyon. Sinon, zot pou komet en lofans anba sa nouvo Lalwa. Sa Lalwa pou etabli prosedir koman nouvo plan zenerasyon pou ganny fer, ki mannyer i pou ganny procure dan en fason transparan e egal. Sa Lalwa pou etabli bann gro prensip tarif elektrisite e en prosedir lo ki mannyer tarif elektrisite pou ganny set e pou ganny revwar. Dan deba zeneral, detrwa MNA lo le de kote ti donn zot pwennvi lo sa prozedlwa, an partikilye, an plizyer fwa, in annan sa kestyon konsomater ki'n monte. MNA US Wallace Cosgrove, par egzanp, in fer remarke ki sa zafer deregilasyon in ganny adopte dan plizyer pei e in en sikse. Me MNA Cosgrove in fer remarke ki in annan de ka kot pri elektrisite i enn ki konsomater pa neseserman annan kontrol lo la. Mon espere ki ozordi ler gouvernman in finalman anmenn sa Bill devan, nou pe osi pran kont konsomater. Akoz once ou konmans deregilarize, ou konmans, mon pa pe dir nou devret annan monopoli, me selman nou'n war dan en sans kot en operater, en distribiter, dan en sans ki mannyer in, dan serten lenstans, kit pri ase afordab pour konsomater. E mwan mon krwar pour dir a tou pri, nenport ki lalwa ki nou fer, nenport ki step ki nou antre ladan, nou bezwen mazin nou konsomater avan. Lo sa size, MNA Anse Etoile Georges Romain i konvenki ki provizyon dan lalwa pou fer sir ki bann ki prodwir elektrisite pou respekte bann norm ki'n etabli e pli enportan, tarif elektrisite. Sa Bill, Mr Speaker, i osi pe fer provizyon pour kree en komisyon ki son manda pour ede regle e siperviz sekter prodwir lenerzi, savedir PUC, ek lezot antite ki pe prodwir elektrisite. En tel komisyon i pou tre enportan pour konsomater, akoz zot pou sa lizye ki pe regard lafason ki elektrisite pe ganny prodwir e lafason ki tarif pe ganny kalkile. I pou asire ki konsomater pa pe ganny sarze ekstra pour servis ki zot pe gannyen. I pou osi responsab pour fer sir ki i annan standar parmi bann ki prodwir elektrisite. Ti annan en bon pe lamannman avek sa prozedlwa pandan en bon parti lazournen Mardi e kontinyen osi ziska ozordi bomaten. Evantyelman, 17 MNA ti vot an faver sa prozedlwa e ti annan 8 abstansyon. Minis Naadir Hassan, ki responsab pour finans, i dir ki Sesel pe al lo de nouvo progranm finansman avek IMF. Enn i pou prolonz led finansyer ki pei in gannyen depi 2020 e lot en finansman pour soutenabilite dan kad sanzman klima. Lekonomi Sesel, okour sa bann dernyen lannen, in enn avek bokou lensertitid. Avek bokou kriz lo nivo mondyal, tel ki lasante, banker e menm lager. Bann defi in kontinyen fer ki lekonomi pei pa'n dan meyer leta posib. Me pei in met plizyer progranm an plas ki fer ki an se moman lekonomi pei i ase stab, menm si i kontinyen annan presyon lo marse enternasyonal. Zisteman, en progranm ki gouvernman ti met an plas i progranm Extended Fund Facility avek Fon Moneter Enternasyonal, IMF, konmanse an 2021. Sa progranm in ariv preski a son lafen e Minis Finans i dir ki in en sikse. E de nouvo, Sesel pe al lo de nouvo progranm avek IMF. Enn i pou prolonz led finansyer ki pei in gannyen anba sa progranm aktyel depi an 2021, e lot, en finansman pour soutenabilite dan kad sanzman klima. I annan bokou lenvestisman ki nou bezwen fer pour met nou pare pour adapte e menm mitigate bann lenpak koze par climate change. E sa progranm i ed nou avek finansman, me i osi ed nou lo kote bann diferan mezir ki nou bezwen pran, lo kote bann polisi ki pou ed pei adapte pli byen avek bann lenpak climate change. Nou'n negosye sa ki nou apel en smoother pathway pour nou reach nou bann target date. Inisyalman, sa ti 2026 pour nou ariv 50%. Nou'n kapab met li pour 2028. E ki sa i vedir, se i donn nou en pe plis lespas fiskal pour nou envestir en pe plis. Nou lenfrastriktir pei i demande lenvestisman ladan. Both lenfrastriktir ki egziste, i annan renovasyon pour fer, e nouvo lenfrastriktir. I annan bokou renovasyon pour fer lo nou bann lenfrastriktir ledikasyon, lasante, sports. E zot pou war pour sa in konmanse 2022 e pou kontinyen. E osi bann nouvo lenfrastriktir, parey in anonse nouvo lopital, sa osi i dan bidze 2024-25. Sa de progranm pou ale pour 3 an, e dan kad Extended Fund Facility, pei i ekspekte ganny en sonm anviron 57 milyon dolar Ameriken e en sonm anviron 46 milyon dolar Ameriken dan kad Resilience Sustainability Facility. Minis Hassan i dir ki toultan annan risk ki kapab afekte progre dan lekonomi pei, me ki pei i toultan pe sirvey bann tel devlopman. Sef misyon IMF, Calix Ahokpossi, i dir ki son delegasyon i vreman satisfe avek progre ki pei in fer e ki i agree ki la pei dan en pozisyon pour plis lenvestisman. In the previous program, we were focusing more on emergency and getting out of a COVID situation. Now there is a little pivot, I would say actually a big pivot, to support more investment over the medium term. We also discussed options for strengthening social spending in Seychelles because it has implication for building human capital. On the climate-related facility, the RSF, we focused on public investment, how to make public investment easier for climate-related spending. We looked at disaster risk management. We also looked at options to strengthen the resilience of the financial sector to climate. And we look at the broad mitigation and adaptation agenda of the country. And we think that we have come to an agreement on the policies that are going to be supported under the new facility. Lo kote Labank Santral, Gouverner Caroline Abel i dir ki progre i kontinyen anliny avek bann kondisyon anba lagreman avek IMF. E in ankor enn fwa soulinyen ki lekonomi i lo en bon direksyon. Pour nou, anba sa revi, lenflasyon in modere an kantite 2022, an vi ki nou to lesanz ti apresye, so in donn nou sa lespas ki logmantasyon dan pri Sesel in pli dous, en pti pe pli dousman ki ti ete 2021, ler lenflasyon ti 9.8% 2021, konpare avek 2.6 2022. Apre nou diskit rezerv, pozisyon rezerv pei. 2022, nou'n perdi en pe rezerv, akoz nou'n plito servi rezerv pour fer, par egzanp, peyman det e bann lezot depans gouvernman ki asosye avek bidze. E nou, lo nou kote, nou ti aste zis 2.4 milyon ero lannen pase. So, nou pa ti fer bokou aktivite dan marse. E dan diskisyon ki nou'n deza konmanse depi Fevriye, pour dir nou bezwen ogmant sa rezilyans eksteryer, ki nou annan en pli bon nivo rezerv pour ed pei si i annan okenn sok mazer, ki ed nou annan resours pour fer nou bann lenportasyon de baz. Apre, lot konponan se bann devlopman lo nivo sekter finansyel, bann lankadreman legal ki nou bezwen met an plas, bann nouvo e bann ki nou kontinyelman ranforsi. E sa nou'n deza konmanse dan sa progranm ki pe al fini la, me sa travay i pa pe fini la, i pou kontinyen anba sa nouvo progranm ki nou'n diskit lo la, e sa i prensipalman nou nouvo lalwa pour stabilite finansyel, nouvo lalwa ki donn plis pouvwar Labank Santral ler i annan en labank ki dan difikilte oubyen sistenm i dan difikilte. Nou deza annan en lankadreman, me i pa ase ozordi avek devlopman ki'n arive. Nou ava rapel ki dan konferans lapres polisi monneter Labank Santral pour sa prosen 3 mwan, sa labank ti anonse ki sa dernyen 2 mwan in aste 9.5 milyon ero ki ti an sirplis lo marse lokal, avek bi agrandi rezerv pei. Nou pran kontinyasyon bilten. Manager bann sant swen zanfan oubyen child care center i aprezan bezwen en license olye zis en sertifika pour zot kapab fer sa biznes. E bann dimoun ki pe fer sa biznes swen zanfan ilegalman, i annan ziska lafen sa lannen pour zot fer prosesis pour anrezistre zot biznes. Sa i parmi bann nouvo regilasyon dan Lalwa Devlopman Petite Enfance 2022 ki'n pran lefe depi Zanvye sa lannen. Sef Egzekitif Lenstiti pour Devlopman Petite Enfance, Shirley Chopee, ti donn detay lo sa lalwa pandan en konferans lapres bomaten. Pandan en konferans lapres bomaten, Sef Egzekitif Lenstiti pour Devlopman Petite Enfance, ICD, Shirley Chopee, in partaz bann provizyon nouvo Lalwa Devlopman Petite Enfance oubyen ECD avek medya e osi reponn bann kestyon zournalis. Sa i dan kad en kanpanny ki ICD in konmanse pour sansibilize e edik piblik, sirtou son bann partner, lo sa nouvo lalwa ki'n pran lefe sa lannen, swivan sinyatir Prezidan Ramkalawan an Desanm lannen pase. I ranplas lalwa ICD ki'n la depi an 2014 e ki Madanm Chopee dir ti annan plizyer defayans avek. Son manda i aprezan enkli bann lakres osi, depi sa ki piblik, osi byen ki sa ki prive. Nou ti konnen pour dir lakres sa letan i pa ti pe tro ganny, parey ou dir, pa ti pe tro ganny sipervize byen, ti napa standar, etsetera. So, prezan ki fer ICD, prezan li, i pe regilariz tou bann swen lasante, servis ledikasyon petite enfance depi 0 a 5 an. So, i kouver sa de swen lasante dan sant ek dan lakour, apre osi tou dan bann lakres, ouswa nou dir sa bann preschool. Nou pa pe servi ankor sa terminolozi daycare center. Nou pe anmenn en nouvo terminolozi ki nou pou apel zot child care center. E i en pti pe pli modern e osi tou en pti pe pli an liny avek bann norm e pratik enternasyonal. OK, e ICD pou anrezistre zot e osi tou pou mentenir en rezis lo zot. E osi tou anba la, ICD pou donn bann sertifika lanrezistreman, OK, pour bann dimoun ki vey zanfan dan lakour. Epi osi tou, nouvote anba sa lalwa, pour bann sant, nou pou donn zot en license olye ki en sertifika lanrezistreman parey in ete avan. So nou le disteng en pti pe sa de servis, akoz dan en sant, i annan en pti pe plis zanfan, bokou plis zanfan ki en childminder ki pe vey dan lakour. E zisteman, sa ki ofer en servis dan lakour, nou kontinyen apel li en childminder. E bann dimoun ki pe ofer en servis dan sant, nou pou apel zot en child care manager. OK, nou pou nepli apel zot daycare operator, akoz nou vwar pour dir sa non, petet operater, i annan bokou servis, bokou sa apelasyon ki ganny servi dan lezot pti biznes, non enformel e formel. Dan ka kot zanfan i ganny veye dan en laranzman familyal, Madanm Chopee i dir ki sa bann dimoun pa pou oblize anrezistre, toudmenm i pe ankouraz zot pou anrezistre pour zot kapab benefisye avek formasyon e lezot benefis ki bann sant formel i resevwar, enkli sa sonm 750 roupi par zanfan ki Leta i donnen pour pey swen zanfan. Nouvo lalwa i osi fer provizyon dan ka lofans. Sa lalwa i donn ICD pouvwar pour li osi tou atak or deal avek bann dimoun ki pe ofer en servis ki ilegal. Ler mon pe dir ilegal, i pe vey zanfan, i pe vey kat ou plis dan son lakour, an deor selman laranzman familyal, e ki li pe fer en biznes, i pe anmas larzan avek bann paran, me i pa'n vin fer ni formasyon avek ICD, i pa'n annan en sertifika ki montre pour dir in anrezistre. E sa lofans i vreman serye, akoz en dimoun i kapab pey up to 50 000 roupi lanmann, ouswa i kapab al 2 an prizon. So, nou konnen, nou konsyan pour dir i annan en kantite zot out there ki pe vey zanfan pa dan en fason formel e legal, e nou pou sansibiliz zot. E la mon pe lans en lapel pour fer zot konnen pour dir, be, mon krwar zot in ganny ase letan dan sa fason fer, akoz parey mon'n dir, nou lalwa pa ti permet nou avan, be la, ler nou pou konnen lekel zot, nou pou vizit zot, nou pou vwar zot. Obviously, nou pou ankouraz zot pour zot vin devan, pour zot vin fer training avek nou, e apre la zot ava konmans prosesis pour anrezistre. Pour fer zot konnen, pour zot annan ziska le 31 Desanm sa lannen, pour zot fer le neseser. ICD pou osi apwent bann lenspekter pou sirvey swen zanfan. Sa lalwa i osi fer provizyon pou zanfan antre dan lakres pli boner depi laz 3 an olye 3 an edmi si zot in pare. Lalwa i osi koz lo en bord rapel ki donn dimoun rekour kont bann desizyon ICD. Zot osi bezwen pibliy lalis tou dimoun ki anrezistre, osi byen ki bann ki'n ganny sispann, license ki'n cancel, osi byen ki bann biznes ki ilegal. Fonksyon pli mazer sa nouvo lalwa, se i pe donn lenstiti sa baz legal pour li fonksyonnen konman en sant enternasyonal anba UNESCO. E sa, nou pou konmanse sa lannen pour nou etabli sa sant e nou pou konmans enplimant li an konsiltasyon avek UNESCO. E osi tou zis pour fer remarke ki gouvernman Sesel in siny sa lagreman avek UNESCO an 2021 pour nou kapab konmans enplimant li. Me selman nou ti pe esper nou lalwa arive pour nou kapab fer li e ganny sa baz e fondasyon legal pour nou kapab fer li. Aktyelman, i annan anviron 1600 zanfan ki pe resevwar swen dan plis ki 130 sant ki'n anrezistre lo Mahé, Praslin e La Digue. Kanta zanfan nivo lakres, Madanm Shopi dir ki annan anviron 15 an par zenerasyon. E nou pou anmenn ou plis detay lo sa nouvo lalwa ICD dan progranm News Extra demen swar. En madanm Seselwa 46 an ek en etranze nasyonalite Bangladeshi in ganny arete lo sa ki lapolis in dekrir konman leksplwatasyon e aksyon endesan kont zanfan miner. Lapolis i dir ki le de sispe in pas ankour e zot in ganny rimann an detansyon ziska le 11 Avril. Lapolis i dir ki zot ti ganny rapor sa madanm ki sorti Les Mahé ti pe angaz son trwa fiy dan aksyon endesan avek sa zonm Bangladeshi an retour pour benefis finansyel. Sa zonm Bangladeshi i annan 36 an e lapolis i dir i direkter kot en lakonpannyen konstriksyon Providence. Plis formasyon e plis dimoun pour travay i pwen for ki Komite Ladefans dan Lasanble Nasyonal in diskite pandan zot vizit kot CID, departman dan lapolis ki fer lanket lo krim. Vizit sa komite ti pou vwar ki sa departman i annan an plas e kwa ki mank zot pour fer zot travay pli byen. Siperentandan Jeffrey Antoine, ki ansarz CID, i dir ki konman bann dimoun ki aprouv bidze, vizit sa komite i byen pour ki zot ganny en pli bon apersi sa travay. Sa vizit kot baz CID, departman dan lapolis ki fer lanket dan krim, ki sitiye Bois de Rose, i form parti en seri vizit ki Komite Ladefans e Sekirite dan Lasanble Nasyonal pe fer en pe partou. Tyermenn sa komite, Clifford Andre, i dir ki sa vizit se pour konn konsern sa bann zofisye e vwar konman pour adrese sa atraver bidze. Enn bann konsern ki enteresan se manpower dan bann departman spesyalize. Akoz zot bezwen dimoun dan sa bann departman. Nou'n vwar nou menm. Nou bezwen onnet avek nou lekor ki pou dir sa dimoun, kantite dimoun ki zot annan pour zot fer sa travay, i pa adekwa. Alors, nou bezwen gete ki mannyer lafors lapolis i bezwen improve son manpower. Nou, atraver Lasanble, fer sir ki kekfwa finansman i ganny met a zot dispozisyon, e letan i vini, nou aprouv sa bann finansman, e i ganny servi pour sa bann purpose ki i vin dan Lasanble pour nou aprouve. Nou pa ekspekte ki pou napa issues. E kantmenm nou pou sey rezoud sa bann issues, nou pa pou fini rezoud sa bann issues. Lesansyel se ki nou sorti en pwen, nou ariv en pwen en pti pe pli devan, epi pli tar nou kapab fer lezot lavansman ki neseser. Dan CID, i annan plizyer seksyon spesyalize. Nou travay zis nou kat la anndan. Nou annan pour anmas data an relasyon avek krim ki arive dan tou distrik, dan tou stasyon. Savedir i neseser ki annan training pour zot kapab fer analiz lo sa bann data. Sa zot pe kolekte la. Definitely. Konmsi ennler nou fer training an izolasyon. Nou anvi arete fer sa. So, parey si nou pe fer analyst training, nou bezwen pran the team. Apard plis travayer, en lot konsern ki'n leve i formasyon e lesanz. La, Msye Andre i dir ki formasyon i en priyorite ki lafors i devret met an premye pour son bann travayer nenport ki ran. Nou travay i kontinyen nou. Nou vin vwar, nou fer nou bann rekomandasyon, nou pou swiv lo sa bann rekomandasyon pour fer sir ki pe ganny aplike. Si i annan bann constraint, nou ava gete ki mannyer nou deal avek sa bann constraint pour nou fer sir ki nou lafors lapolis i kontinyelman, parey nou, nou anvi son standar i monte e ki tou dimoun i annan satisfaksyon avek performans ki lapolis pe fer. Lo kote lapolis, Sirentandan Jeffrey Antoine, ki ansarz CID, i dir ki sa rankont avek sa komite in permet zot enterakte avek bann zofisye e antann zot konsern, sirtou lo bann pwen pertinan, parey mank travayer e formasyon neseser ki pou permet zot fer zot travay pli byen. Nou bann dimoun ki ganny formen, nou annan bann lorganizasyon enternasyonal, menm bann landrwa isi lokal ki nou bann dimoun i kapab apply or selekte pour al fer bann training. E i annan en komite ki ganny etabli dan lapolis, Training and Personnel Development Committee, ki pe revwar bann training ki annan dan lapolis, pe vwar bann needs ki annan konsernan training. E sa komite i ganny chair par mwan menm. E la, an se moman, nou'n zwenn avek egzekitiv dan lapolis, executive board ki ganny chair par komisyoner, nou'n met devan zot kwa bann keksoz ki nou krwar nou bezwen, e bann keksoz baze lo bann resers ki nou'n fer dan lapolis entern ki nou pou bezwen pour nou devlop nou kapasite, nou bann resours imen. E pour sa, nou pou bezwen, parey nou dir, nou bezwen led finansyel pour nou kapab fer li arive. I annan bann rekomandasyon ki'n ganny mete oparavan osi. Eski tou sa bann rekomandasyon ki zot fer avek? Tou rekomandasyon ki ganny fer, parey nou, i ganny table devan egzekitiv lapolis, e nou gete ki fason nou priyoritiz bann ki nou kapab fer avek resours ki nou annan, avek funding ki nou annan. Sa komite pou retournen byento pour kontinyen zot vizit dan lezot seksyon CID, kot zot pa'n ganny letan pour pase dan sa enn vizit. E touzour pandan sa vizit, nou ti osi profite pour demann Sirentandan Jeffrey Antoine pour reponn serten kestyon lo serten konsern ki manm piblik i annan. I annan serten lensidan Sesel ki lapolis i parfwa koz lo la selman bann premye de trwa zour, akoz dimoun i fer kantite spekilasyon oubyen ki apre serten letan i annan kestyon ki leve. Par egzanp, sirkonstans bann koksis ki ti ganny mete kot diferan legliz e lezot dimoun ki ti ganny ramase Ile Cerf. Sa bann case i la, i pa bann case ki'n close, i bann case ki ganny mete la ziska ler nou kapab ganny fresh information. Si ou pe koz lo koksis Ile Cerf, nou'n anvoy li dan lab Maurice, nou'n ganny bann sample avek bann diferan dimoun, e bann sample ki ti deza dan nou database, nou'n fer bann analiz deor, i pa ankor match personn pour le moman. Apard koksis e lezot Ile Cerf, parmi lezot kestyon ti lensidan kot en group zenn ti ganny atake par bann zonm maske. Ki zistans sa ka in arive, dan ka aksidan ki ti enplik Minis Anthony Derjacques? E osi lensidan kot zonm ki ti abiye dan lenz resanble sa ki pour militer ti atak en zonm lo Stanbic anvil. Bon, sa case i ganny investigate, i bann case ki devan lakour, e bon, mon pa pou kapab tro comment lo la, akoz nou bezwen esper li fini ganny ekoute devan lakour. Ka Minis Derjacques. Mon pa dan sa pozisyon pour reponn sa kestyon, akoz mon pa'n fer lanket ladan, i pa'n tonm anba domenn criminal investigation, akoz i en lofans trafik, i tonm anba seksyon trafik. Lo kote bann zanfan ki ganny raporte manke pour en nwit, en zour e plis, nou ti aprann pandan vizit ki napa en lalwa an plas ki permet lotorite pran aksyon neseser lo sa size. E la, Sirentandan Jeffrey Antoine i fer resorti ki unit ki responsab i fer zot travay an partenarya avek bann lezot departman konsernen. Bann case zanfan, wi, nou war, nou pran li konman bann case ki alarman. Dan nou unit, parey nou war la, unit Family Squad, e nou osi dan nou unit Child Protection. Zot travay an partnership avek sosyal, sa bann ensidan i ganny deal avek, i annan ki nou bezwen esper serten rapor kot nou bezwen war sikolog menm, nou bezwen war sa bann zanfan, i annan ki nou bezwen desizyon paran pour nou kapab proceed avek. E i annan kot, parey nou'n eksplike, nou'n eksplike boner, ki nou bezwen revwar lalwa kot i konsern bann sirtou ki sot par lao 15 an, ki apre zot ganny revwar. E letan zot ganny revwar, parey in ganny dir, i ganny mete lo medya, me letan i ganny retrouve, nou pa konnen si sa bann zanfan in ganny retrouve. Nou fer sorti ki ler pour dir zanfan in ganny war, in ganny trouve sen e sof. Petet nou met amelyor lo nou kote PR, ler nou vwar, nou fer enform manm piblik. Me selman nou pe ser li atraver swa Seychelles Police Force, i annan en platform lo medya sosyal ki nou met lo la, ler bann dimoun i ganny retrouve, ki nou ti pe met bann lanons missing person lo la. Progre ki Sesel in fer kot i konsern latransparans dan sekter lapes i size prensipal en latelye rezyonal, en latelye 2 zour ki'n komanse ozordi kot lotel Eden Bleu. Se Minister Lapes ansanm avek World Wildlife Fund, WWF, e Fisheries Transparency Initiative, FiTI, ki'n organiz sa latelye. Reprezantan plizyer pei dan rezyon sidwas Losean Endyen in vin ansanm pour aprann ki fason Sesel i entegre latransparans dan sekter lapes. Sa latelye ti ouver par Minis pour Lapes e Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari. I am very pleased and proud that Seychelles is among those countries that is not only demonstrating increased levels of transparency, but is also advocating for a global movement. The government of Seychelles has a clear vision to make our fisheries the most transparent in the world. We will be open about the bad as well as the good, and we will find new and innovative ways to make all information available more easily and more accessibly. In annan plizyer diskisyon lo lapes dan larezyon. Direkter Egzekitif pour FiTI, Sven Biermann, in koz lo diferan lapros ki pei i kapab servi pour entegre latransparans dan sekter lapes. We are at a momentum now. I think Seychelles is leading the region, and we've seen now that this has already attracted interest from other countries, but it is important that all the countries are stepping up, not only for the countries themselves, but, you know, this is a country and there's a lot of shared fish stocks. We need regional trust amongst the countries to really collaborate each other and make sure the country gets the best out of the shared stocks. For this particular workshop, Seychelles is the shining example. So a lot of the leading work will be drawn on practical examples from the Seychelles. WWF i enn bann pli gro lorganizasyon ki travay pour konserv e protez lanvironnman. I enn bann organizater pour sa latelye. If we do not have equity in the system, then we won't be able to have sustainability, because fisheries is a joint or shared resource. The oceans have the most resources available. That's, you know, three times more than we have on land. So how can we make sure that there is equity in fisheries management and have the basic right of access of fisheries data to the people to learn about why fisheries is really important and how businesses can be sustainable in the long run? Already we have got Seychelles and Madagascar leading and championing in the region, and these are two African countries who are leading on the process. So we're expecting others to follow in their footsteps. Parmi partisipan i sorti Madagaskar, Mozanbik, Sid Afrik, Latanzani e Kenya, parmi lezot. Zot in ganny sans pour partaz zot leksperyans e aprann ki mannyer lezot i zer zot sekter lapes. What we hope to get from this workshop is to better understand what FiTI, Fisheries Transparency Initiative, is all about, but most importantly, as civil society organizations, how can we market this to our various governments? Because most of us, where we come from, from our countries, our governments are not party to FiTI. And I think what we are hoping to get is, we want to digest it, understand it, then when we go back to our countries, how can we market, how can we pitch this idea so that at the end of the day our governments can be part of this? Because transparency in this century is really key in the management of fisheries resources. Seychelles est le deuxième pays qui avance dans la FiTI. Et c'est vraiment bénéfique pour nous de voir la mise en œuvre de la FiTI aux Seychelles. Sa latelye pou kontinyen demen avek plis kontribisyon bann partisipan, osi byen ki pas lo diferan rapor FiTI ki'n fer dan lepase. Plizyer ansenyan sorti kot bann sant profesyonnel e osi lekol A-Level in ganny plis lenformasyon lo bann kour ki Liniversite Sesel i ofer, sa atraver en latelye avek bi ed bann etidyan sa bann diferan lenstitisyon konn bann posibilite labours apre ki zot in konplet zot letid lo nivo diplonm e osi A-level. We have understanding mental health. This is a hot topic in Seychelles. Bann ansenyan ki ansarz en departman spesifik kot Liniversite Sesel i koz lo bann kour ki annan dan zot departman, kantite letan i pran pour konplet sa bann kour e ki bann kalifikasyon ki vin avek. Sa latelye in fer pour sansibiliz bann sant profesyonnel osi ki A-level e lezot lenstiti ki donn bann legzanmen o nivo lo bann kalifikasyon zot bezwen pour antre Liniversite Sesel. Sa i pa zis en koze sa. Sa i en keksoz formel. Sa i en keksoz ki nou travay atraver SQA e atraver Minister Ledikasyon e avek nou bann koleg Professional Centres. Ansanm nou asiz dan zot progranm ki nou pe espere fer e nou gete ler ou'n fini tel nivo ki ou bezwen prezan pour ou vin lo nivo liniversite. Donk i en travay tre, i parey en milestone dan ledikasyon Sesel, akoz nou pe ouver posibilite. Sirtou prezan la nou pe koz lo RBM, nou pe koz lo Professional Management, Performance Management Systems. Tou dimoun pou bezwen upgrade son lekor. Me ou bezwen konnen ki kote ou komanse pour ariv o pli lwen posib, pour kapasite ganny agrandi. Tou le sis departman e kat lenstiti resers kot Liniversite Sesel in koz en pe lo ki zot ofer. Nou annan departman ledikasyon, langaz ek medya. Nou annan departman Health and Social Care, ki travay byen souvan avek NIHSS, par egzanp. Nou annan departman Computing and Information Systems, ki travay ek tou sekter, tou departman, akoz li all-rounder. Nou annan departman lanvironnman, ki li, parey ou konnen, i enn nou bann priyorite isi dan liniversite. Nou annan osi departman lalwa, ki travay for avek lekol lapolis, ek lapolis, ek larme, ek judiciary. Zot travay for avek sa. Apre, nou annan departman Business Administration. Li ladan, mon bezwen soulinye, nou pa fer zis Business Administration. Nou fer finans, human resource, marketing, international relations. Avek, nou pe al ofer osi bann doctoral studies pour business management, business leadership, ki pe al ouver, hopefully, tre, tre byento. Sa nou bann departman. Apre, nou annan nou kat lenstiti resers. Sesel pe bouz ver plis resers avan nou pran desizyon. Nou pa kapab zis pran desizyon san baze lo levidans. Liniversite Sesel pe zwe en rol ladan. Nou annan Lenstiti Creole Language and Culture Research Institute, Education and Socio-Economic Research Institute, en lot lenstiti. Nou annan Peace and Diplomacy Research Institute, e nou premye ki ti ouver, sete nou Blue Economy Research Institute. So, tou sa bann lenstiti pe ed tou sa bann professional centres e pe ed bann sekter gouvernman osi pour kapab annan bann levidans avan ler nou pran bann desizyon. Donk, sa i enn. Dezyenmman, nou bezwen train Seselwa, bann profesyonnel pour fer resers. Ou bezwen kapab analize pour ou kapab donn bann policy makers pour pran desizyon. Donk, tousala nou war pour dir nou pe bezwen prepar Seselwa pour build kapasite. Donk, nou pe sey zwe nou rol konman sa enn ki at the tip of the pyramid pour ed nou tou ansanm bouz devan. I ekspekte annan plizyer rankont a lavenir kot bann ansenyan ki ansarz bann departman kot Liniversite Sesel pou al vizit bann sant profesyonnel e osi lekol A-level pour diskit lo bann progranm pour fasilit bann etidyan fer zot swa letid pli avanse. Trwa korvet Lamarin Lafors Endyen i dan Por Victoria pour 3 zour dan kad en deplwayman dan rezyon Losean Endyen. Sa vizit i annan bi donn sa 145 zofisye ki pe fer zot staz formasyon plis leksperyans. Pandan zot sezour, zot pou enterakte avek zofisye Lafors Defans Sesel, bann etidyan e zofisye Sant Formasyon Militer e Sant Loperasyon Kordinasyon Rezyonal. Lafors Lamarin Endyen pou osi donn gard lakot Sesel bann pyes e lekipman ladefans esansyel dan kad ranforsi kapasite nou lafors ladefans. Pour la, mon a dir ou orevwar e pas en bon kontinyasyon lasware.